الو السلام عليكم. Bon، راني راح نكمل دوك هنايا la deuxième partie تاع la première partie اللي درتها لكم، اللي تاع la vidéo اللي درتها: l'Algérie deviendra-t-elle très pauvre؟ Parce que البترول راهم رايحين يخدموه دركا. Donc اللي يسمع la vidéo هذه، je l'invite à voir aussi la première partie، parce que هنا راني رايح نكومونتي هذيك ال documentaire هذاك. Donc وريت لكم la nouvelle invention هذه، la nouvelle technologie هذه اللي راهم رايحين، هذا خرج، c'est une donc procédure اللي هدفها un ingénieur français. راهم رايحين يديروا la première usine في البرازيل. كوما ils sont déjà تسمى متعودين، عندهم في l'expérience في الاخر في la fabrication تاع هذا اللي الاخر les carburants à base de plantes. Déjà عاد يخدموا، عندهم une forme تاع ال biocarburant، ودوكا راهم رايحين donc يخدموا البترول ب les plantes، ب les algues من البحر. Bon, juste هنا je vais juste expliquer ça، يعني comment que ça va se faire. Donc هنايا هذا البترول هذايا في la nature اللي موجود مخدوم، l'origine تاعو c'est des algues ou c'est des petits insectes ولا des petits animaux تاع البحر و les algues اللي عادي يتونطاسيو في داخل في الارض، ومن بعد après يترانسفورماو après des millions، des millions، des millions d'années. C'est-à-dire هاد الصحراء هادو كاع اللي منين يجيبوا كاع البترول هذا، كان بكري بحر ولا كان فيه الماء، soit donc كان فيه حياه تاع المياه فيها. ومن بعد après كي après des millions d'années ينشفوا هذوك البحر هذوك ولا هذوك المياه هذوك، ومن بعد هذوك الحيوانات وهذوك les algues هذوك يدخلوا داخل الارض، يتونطاسيو داخل الارض، ومن بعد après يترانسفورماو. La transformation تاعهم après des millions d'années، elle donne، تمد البترول. Donc هذا il a trouvé une méthode كيفاش à partir de الاعشاب هذوك تاع البحر مع الاخر مع à partir الاعشاب هذوك تاع البحر يخدم هذاك la procédure هذيك qui dure في la nature des millions، des millions d'années، هو يديرها en espace de 2 ولا 3 jours، يترانسفورمي هذيك la masse هذيك تاع les algues، يترانسفورميها en pétrole. Bon، هذه c'est un peu l'idée تاع السيد هذا. انا قلت لكم بلي هذا الموضوع هذا، c'est ce qui me fait peur. ماشي يا اما، انا j'ai toujours pensé يا اما يلقاو des méthodes كيفاش يخدموا de nouvelles des carburants، ولا يخلص هذاك البترول وحنايا ما عندناش باش نعيشوا. انايا personnellement j'ai vécu هاد la situation هذه وعشناها حنايا، عشناها في les années 90 وين هبط le prix du pétrole. Donc هذه نحكي لكم une histoire اللي حكيتها déjà dans les vidéos تاعي ونعاودها. ال prix du pétrole هبط en 85 ولا en 86، en 86 هبط من au-dessous، تحت la moitié تاع ال prix تاعو. و l'Algérie كيما قلت لكم في la première vidéo تعيش pratiquement 87 jusqu'à 97 98% les revenus تاعها c'est البترول. Donc يطيح البترول دغا ما عندناش باش ناكلو، باش نعيشو. Eh bien انايا في هذاك les années 86، c'était en avril ولا مي هكذا، قريت في واحد un article في ال journal تاع ال journal في المجاهد ديك الساعه، اللي كتب un article وين هضر على هذا ال problème هذا تاع ال prix البترول اللي هبط و l'Algérie اللي طحت في dans une ruine، ما كاش كاع les الاخر les projets تاعها les ont bloqués parce que ما كاش الدراهم. Alors قال لك هذاك في l'article هذاك، قال لك، je me rappelle plus كيفاش l'ont exprimé، mais فهموا، قال لك باللي راهم رايحين يجونا des jours noirs، يجوا نهارات كحوله، parce que دركا ما عندنا والو، ما عندناش، c'est-à-dire ماشي ما عندنا والو، mais الاخر les revenus هبطوا pratiquement، هبط ال prix du pétrole plus de la moitié، donc les revenus تاع l'Algérie هبطوا plus de la moitié، parce que حنا نعيشوا غير بالبترول. قال لك alors راهم رايحين يجوا نهارات كحوله. Finalement هذوك نهارات كحوله هذوك جاو juste après. Donc en 88 طاح le prix pétrole, en 86, en 88 بداو les événements parce que c'était la crise économique. ومن بعد رحنا كملنا في les années 90. Non, وهذا هو المشكل، ان هذا هو la peur que j'ai toujours. Donc les derniers temps هذا on a payé les dettes تاعنا parce que le prix تاع البترول طلع. Pourquoi? كيفاش حتى طلع le prix تاع البترول؟ Parce qu'il y a une dynamique تاع l'économie في العالم، surtout la Chine و l'Inde، هذو اللي راهم يبرودوي، ils ont augmenté la production تاعهم وراهم يبرودوي. Donc il y a eu une demande تاع البترول وطلع le prix البترول. دوك راهو الحق actuellement راهو 101 dollars. Donc هذا les nouveaux، هذا l'ingénieur هذا اللي خرج هذا la nouvelle méthode technologie كيفاش يخدم البترول à partir des algues، يقول لك البترول رايح يهبط ل 30 dollars، c'est-à-dire من 101 dollars نهبطوا ل 30 dollars، donc يهبط plus de un tiers. Donc نولو exactement، الى vraiment صارت هذه، رانا رايحين نولو prochainement. يعني قال لك le premier، قال لك dans هاد l'usine هذه اللي راهم رايحين يخدموها في البرازيل، dans 2 ans تبدا، dans 2 ans تبدا. Donc الى خرجوا داروا d'autres usines هكذا في العالم كامل، dans 10 ans ولا الى هبط البترول 30 dollars، راهو 100 dollars، ça fait الاخر les revenus تاع l'Algérie يهبطوا plus d'un tiers. Alors ça va être encore pire que les années 90, encore pire. Alors انا هذا هو الاخر المشكل، يعني كي هذا هو الاخر le souci تاعي انايا، c'est que في l'Algérie ما كاش une industrie وطوك نعيشوا غير بالبترول. الى مات هذاك، ما عندوش القيمه هذاك البترول، ça y est، ما عندنا والو. Donc on a vécu déjà la phase، عشناها. وهنا justement je vais vous montrer des statistiques باش تشوفوا يعني كيفاش comment l'Algérie elle a évolué. Je vais faire درك هنايا la même chose كيما دار السي خونا هشام بان، جاب لكم des statistiques يعني noir sur blanc باش تشوفوا كيفاش يعني الاخر l'évolution تاع l'Algérie au cours des années. هنايا j'ai رحت الانترنت و j'ai fait déjà les recherches هادو، je les ai fait déjà depuis longtemps, c'est-à-dire je les suis, l'évolution تاع l'Algérie من le début تاع les années 60 حتى لليوم. Donc وانايا je vais faire aussi ثاني، je vais faire une comparaison مع واحد البلاد اللي هي la Corée du Sud. Je vais faire exactement la même chose كيما دار سي خونا هشام بن، اللي دار هو une comparaison entre la Libye et la Norvège. انا هنايا je vais faire، عجبتني هذيك la comparaison تاعو، هنا je vais faire la comparaison entre الاخر la Corée du Sud و l'Algérie. وعلاش؟ Parce que هنايا il y a juste une ressemblance entre les deux, c'est que en 1965 كان le revenu تاع الاخر تاع la Corée du Sud exactement كيما le revenu تاع l'Algérie، ومن بعد هما دركا ils nous ont dépassé de beaucoup. Donc نوري لكم certaines statistiques. D'abord نبدا نوري لكم d'abord شويه juste l'évolution تاع l'Algérie. نوري لكم واحد le diagramme باش تشوفوا كيفاش يعني الاخر l'économie تاع l'Algérie, les revenus تاعها, comment qu'ils ont évolué donc au cours des années من les débuts 60 حتى 2010. Alors l'Algérie، هذا c'est le PIB تاع l'Algérie. شوفوا درك هنايا باش تشوفوا يعني l'économie كانت zéro، كانت تطلع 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 حتى هنايا. راك تشوف هنايا c'est en 86، من 86 بدات تهبط. Alors شوفوا من 86 حتى 2002، حتى le début des années 2000، من هنايا l'économie هبطت وما طلعتش كاع، c'est-à-dire pendant une dizaine d'années, parce que le prix de pétrole هنايا كان هبط وبقى هكذاك رخيص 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 وما كناش ما تحركناش. الوقت هذا les banques في العالم كامل ما حبوش، beaucoup de banques ما حبوش يسلفوا لهم l'Algérie parce que ما كان والو كيفاش يردوا دراهم. Parce que الوقت هذاك هنا راكم تشوفوا هنا من 86 حتى ل 2002، كيما راكم تشوفوا هنايا، il n'y a pas eu، ما كاش التقدم، disons stagné. Donc هبطنا من 86 هبطنا حتى en 2000 هنا 94 95, c'était encore la grande catastrophe, يعني juste هكذا petite amélioration. تقدر تقول من 86 حتى 2000 هكذا 2001 2002, il n'y a pas eu d'amélioration, ما كاش تقدم, قعدنا stagné parce que البترول كان يسوى حتى 9 dollars, 10 dollars ال baril. ومن بعد après من ال début des années 2000 طلعت vraiment beaucoup. Pourquoi? Parce que c'est la consommation تاع البترول اللي زادت, ماشي l'Algérie اللي راحت زعما بنات شي حاجه, une industrie ولا, c'est parce que y a une demande تاع البترول وال prix تاع البترول طلع. هذا هو, c'était ça la raison, ماشي l'Algérie qui a fait quelque chose, c'est le monde, العالم qui a fait que هنا طلعت l'économie très rapide, alors que pendant toutes les années, parce que c'est البترول. لو كان دوك يعاود يهبط البترول هكا كيما راهم يقولوا لك يهبط 30 dollars, نعاودوا نولوا لهنايا, نولوا هكذا, نولوا encore moins, نهبطوا حتى لتحت لهنايا كاع, نهبطوا moins, l'économie تولي تهبط encore plus. Alors هذا دوك حبيت نوريه لكم باش يعني نفهم الناس هذا الموضوع هذايا. حبيت نوري لكم هذا les diagrammes هذويا. Bon, حبيت تاني justement نوري لكم الاخر, je vais comparer مع la Corée du Sud. كيما قلت لكم هنايا راكم تشوفوا هنايا ce qui هذا ال nombre هذا, c'est-à-dire هنا c'est ال PIB تاع l'Algérie en 1965. هنايا 1967 كان عندها 3 milliards et quelques de dollars. La Corée du Sud كيف كيف كان عندها encore moins, 3 milliards et quelque chose. حنا كان عندنا 3 milliards 100 millions, غلبناهم encore. بصح la différence, c'est qu'en 65 l'Algérie كانت عندها, l'Algérie اللي عندها هنايا 3 milliards 100 millions et quelques de dollars le revenu تاعها, كانت عندها à peu près 11 à 12 millions d'habitants. Par contre, la Corée du Sud اللي عندها moins, d'ailleurs un peu moins علينا, 3 milliards et quelque chose de dollars, كانوا عندهم à peu près 28 millions d'habitants. 28 millions d'habitants, c'est-à-dire حنايا عندنا le même revenu كيما هما ولا شويه خير منهم. كانوا عندنا غير 11 12 millions d'habitants, هما عندهم 28 millions d'habitants. Donc حنا le niveau تاعنا الساعه كان le niveau par habitant كان donc au moins le double تاعهم, si ce n'est pas plus que le double تاعهم, parce que حنا ب 11 millions d'habitants, 12 millions d'habitants كنا نجيبو 3 milliards de dollars, هما ب 28 millions يجيبوا 3 milliards de dollars. Donc حنايا نعيشوا خير منهم au moins deux fois mieux, parce que 28 millions, 12 millions, 12 millions هذاك c'est plus que deux fois 28 millions, c'est plus de deux fois تاع 12 millions تاع العباد. Donc ال niveau de vie تاعنا كان احسن تاعهم بزاف, au moins deux fois. Bon, ولدركا اليوم هاهم ليك les résultats تاع اليوم كيفاش. L'Algérie donc عندها 34 millions d'habitants, 35 millions d'habitants. La Corée du Sud عندها 48 millions. Donc حنايا 12 millions هذاك الاخر 11 millions, 12 millions, la population تاعنا زادت ب 3 fois, presque 3 fois. وهما لحقوا ل 48 millions, نقولوا presque 49 millions. La population تاعهم من 28 millions ل 40 millions ما تدوبلاتش, n'a pas même pas fait le double. ودركا هاوليك دركا الاخر le produit, ال PIB تاعنا, ال produit يعني اللي ننتجوه par personne حنايا, c'est 3 7300 dollars actuellement, 7300 dollars, وهما 30200 dollars. حنا 7300, هما 30200. Donc هما راهم اغلب 4 fois de plus اللي ولاو. حنا بكري كنا par habitant كنا غلبناهم بال double ولا plus que ال double. Donc هما اللي غلبونا plus que 4 fois par personne, راهم ي produit plus que 4 fois علينا. Voilà, donc.